Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa pari Mpopo FM chigawo cha kumasana lero tu pa 7. Ali tinakusowani Comrade ife mpaka tinafika konena kuti kodi mpaka kungoti siya choncho. Ayi tili limodzi. Poyamba ndipereke moni kwa mayanga. Ndipereke moni kwa mayanga. Mwaswera bwanji, muliko bwanji. Inuyo mukamakhala muzizwa zonoti muli ndi maliro nyumba mwanu. Ali akomredi mpaka size imene. Nakasi malinga ndi nkanga zaona zimene zaona lero. Amalawi simukhulupirira kunena kuti ndizona tili ndi msogoleri amene maganizo ake nthawi zonse amayika pa choyipa kuti mbali yake zikhale zinthu zikuyenda bwino, koma chifukwa cha programu ya nkanga zaona. Muli bwanji nonse amene munapita ku Germany, muli bwa? Mmene munayendera ku Germany tuzatipeza tu. Muli bwanji anyamata amakra. Muli bwanji anyamata amakra amene mmathamanga ndi za internet kwesa kuchita switch off kuti zinthu zichitike, kuchita switch on, kuchita switch off, kufufuta izi. Muli bwanji. Ala Comrade Ntanywa imene ndiye iti mwamgwira pa khosi wina. Muli bwanji kumakra kutalandira limoni kumakrako. This is Comrade Ntanywa for Mpopo FM. Koda Malawi mukuziwa kunena kuti Malemu Chibade asanamwalire anala kuchita kompozi nyimbo ndipo anatisiratu uthenga mwa nyimbomo. Ndiye ndikufuna inu ndi ine Amalawi tisanafike ku nkhanga zaona timvere nyimbo imeneyi, timvere nyimbo imene andale. Ndikufuna andale mumvesere nyimbo imeneyi bwinobwino. Ino andaleso amene timati tikakuimbira ni telefoni kukuimbirani, hello, we want to talk to you, hello, how are you? Mwina kumaona ngati chizungu sitimata taziti yankhani mafoniwo. Timafuna tipulumuse miyoyo yanu, tikuuzeni zochitika kusogolo. Andala ambiri mukuchuluka anthu ozikonda kwambiri. Sono siku lina Amalawi azatichita bremu tikamazanena kunena kuti ine naziwa zonoti aja amenyedwa kumene akupitako, aja apangidwa cha taziti yankhani mafoniyo. Kuti yankha foni sindiye kuti tikukupemphani ujeni makobiri ayi. Andali tikakuimbirani foni tango yankhani, hello, whom I'm talking to? Comrade Ntanywa. Oh yes, hey comrade, hey, how are you? Basi kandino mayankula chilomo chiyanguleni moseliwa ndikuyanganizo na moseliwa kanyiwano ano oseliwa owano olipama oli upama kanzatu ndinu ndinu wandali wakumangochi alichenene kwa laji yetu pamenepo ndiye imene yoyo mwadokera mutadokera muli makola tili makola kwa limwe tili makola mwe umampa teumampa tikuyankhani ife chifukwa chinoti tabadwira ku Malawi. Kaya mufuna uri kono Comrade Ntanywa muli bwino ife tikuyankhani ayi tili bwino te kunti kunyumbako kunjala. Alikakale Ntanywa. Ndendi kuti pamene ndikuyamba program yanga ndikufuna ndiyambe ndi nyimbo ya Chibade imene anatisira asanamwalire. Wawa Malawi, iyi ndi nyimbo ya nyuwani imene anasiya Malemu Thomas Chibade ku studio. Mzimu wa Thomas Chibade uzusa mtendere.
akazati akadwala zipita kwanza anuwo azikaberekera ku South Africa akazati akadwala zipita kwanza anuwo azikaberekera ku South Africa chiringa cha chikulu chomangidwa ni ndalama kalekanisa osauka ndoleme ndalama ikanadziwa kuti wantu ndi amodzi ikanabwera kuzatirekanisa kana mwana waneba wanga wafera ku Central nayo moyo wanu wafera ku UK oti chiringa cha Yeriko chomangidwa ndi ndalama kalekanisa osauka ndoleme ngati zikadala kuno mankwala muipe umakafera je maiko akunja ngati zikadala kuno mankwala muipe umakafera je maiko akunja ulendo wapandege mwakulonga ndalama zikati nateozeni napetisiwe ulendo wapandege mwakulonga ndalama zikati teozeni napetisiwe sono ngati zikadala kuno mankwala muipe umakafera je maiko akunja ulendo wapandege mwakulonga ndalama zikati teozeni napetisiwe kalake wakunjazo kumabwere sate kulani mabala muike chibadala moruno ala komrade Tanywa ifetu palimbi pa taveni timadikirira inoyo ndeti kuti tafika tatetuve Thomas Chibade muli bwanji palimbi taveni mu Devil Street muli bwa ali komrade Devil mukuziwa muli bwanji kuzolozolo muli bwanji kuzolozolo asirikali kugobe barracks zova muliko ba this is komrade Tanywa on Repop FM ma message anonse ndalandira asirikali nonse akugobe barracks asirikali akumvera asirikali nonse akukamuzu barracks ma message anonse amene mwatumiza andipeza zikomo kwambiri chifukwa chondifunira mafuno abwino akazatu akadwala mapita kwanza awokuma kaberekera ku South Africa ngati ndala kuno makwala muipe maiko akunja amalawi mulungu si munthu munazoona zimene zinachitika ku Burkina Faso Traore mmene akulira mulira dziko amaziwa ndana kuti Traore azakhala president zichitika ku Malawi ali bwanja comrade tatiyeni tione ndi maso tatiyeni kulira kumene tikuliraku misozi imene ikupita hodi mwaswera bwanji ana majekete was a weekend. This is Repop FM. We've come ready to tell you. Muliko banja Richard Jumendo. Awira Richard Jumendo. Analandira phone kuchoka ku Germany. Kulandira phone kuchoka ku Germany. A president ata imbira. Zonse ziri pa Repop FM ya ululika tu. Ndikamakuuzani kuti Repop FM ili pale paliponse ku State House kweriko ili mukakhulupirira kunena kuti mkatikati mwa anthu amene anapita ku Germany munali Repop FM. Rastafari muliko bwanji maraftamani onse Rasikomeni muliko ba Rastafari ever living ever faithful
Mwaswera bwanji Evans Silence anyamata ripopofe mwali sasaka yerekezani kwasaka muona mmene zichitikire amakra tikuti amakra muli bwanji atikupita pa intaneti kukasakasaka ntanyiwa sakwapesa mwaswera bwanji Peter Mutharika mwaswera bwanji Mai Mary Chirima ndi banja lanu mwaswera bwanji nonse amene imfa inakuchitikirani konse kumene muliko. This is Comrade Ntanywa pari Mpopo FM. Ndikufuna ndithokoze tikunena kuti amalawi ochuluka apereka maganizo awo ndipo zonse titazimanga ndikuzika pamozi. Amalawi pafupifupi 98% anena kuti akubanja musalole kunena kuti president wa dziko abwera aziza kupepesani. Kodi aziza kupepesani kuti chani? Chifukwa iyeyo ndi amene ali involved kuimfa ya zibalano. Osalola asatoni kupusa zamulaka ripopo ni Comrade Ntanywa munanamiza kukolose zaso mulungu achakwera ufumu wanu akubera mberi ya zautenge achirima ufumu wanu achakulanda mberi ya vilesi tunakapoma unduna wanu akubera mberi ya zautenge kuchimake bakoma akazakulanda mberi ya vikumbukira Amalawi chima yankhula zonena kuti ma ballot papers ochunga anachoka mziko mwathu ndikupita mziko lija la South Africa, ndipo Limpopo FM ili pakafukufuku kuti ikapeze ma ballot papers amenewa, ndipo tufuna tikutsimikizireni Amalawi kunena kuti inu tumusadandaule 2025 kulibe kubera chisankho. Imfa yochoka kwa Mulungu inditenge eneyo, koma ikangukhala kuti ndi imfa yachisawawa, imeneyo imfa yachisawawa ayi, koma imfa yochoka kwa Mulungu ikanditenga, Amalawi mavuto alipo. Koma ine ngati ndikhale moyo, ngati Amalawi mukupemphera 2025 ziko likupulumuka, ndipo musadandaule zonena kuti abera, anthu wasabera. Akhoza kupita ku Nigeria, akhoza kupita kuti siziteka akuti boma limapana, koma ife talipana bomalo panopa talipana siri kugona bomalo panopa siri kugona talipana. Chifukwa chani? Mchifukwa chake mukumva kwabwera ku Mozambiki azasaka anthu chifukwa chonoti lapanidwa chifukwa likana kauti siri napanidwe sibwezi likuatenga ndikutenga zigawenga za ku Mozambiki kumazibweresa ku Malawi. Muli bwanji nonse ma staff aku Makra, utenga watipeza kunena kuti kumbakra akweza manja kunena kuti iwo osanga kwanise kumamfunafuna wabakiri muluzi komanso Comrade Ntanywa, chifukwa chonena kuti kumapeto kwake kowasaka anthu osakayo akumane ndi zosakumana. Ndi Amakra akweza mkono apita kukaluza boma, ndengati makralo ndi boma limene lakweza mkono nde winawe ukwanisa Makra yalephera yaesesa mundumu ikalowa kuti ione
kumene kula ntanyiwa zimene akusona kumeneko adama maona kali masewera gemu yendale ndiyovuta kwambiri ndifeyo koma kutigenda byala toka akubera meki ya sautenge tinayikapo ndife ndemuone pamenenso tikufuna kuti tiyachose tiyapwese matala tinapopa toka tala limene lolo tikuti amakra akweza mkono anena kuti olimbana ndi Limpopo FM atathe ndiyeyo achilima ufumu wanu tunatagoma unduna wanu akubera meki ya sautenge uchimake paulandile mandipela numba kufangati amakra anenetsa kunena kuti kulimbana ndi Wabakiri Muluzi, kulimbana ndi Limpopo FM mapeto ake iweyo ndi amene zako zikusokonekere akutaona kali masewera kaini yachiri mali kuti lakumwamba ndi banja lako ulinditsoka pamutu pako mungoti pe muone Amalawi Mai Gotani Hala Richard Chimwendo komanso Kenis Kalingoma akukonza timaini envelope tachipepeso kuti tichipepeso chimenechi chipite kwa achimbirima Gondwe amene ndi mbusa wa ku Livingstone kuti akampepese kunena kuti tinangoona kukumangani pepani mutikhululukire ndefunso ndilonena kuti mulandu uti umene munamanga nawo achimbirimawo ndi mulandu umene munamanga Ponikalindo ndi mulanduso omwewo munamanga nawo akamlepo Kaluwa nde maenvelope afikaso kwa Kaluwa maenvelope afikaso kwa Ponikalindo ulangizi wanga chigawo cha kumasana kuno pa Limpopo FM ndionena kuti abusa pitirizani kupemphera ngati mulosauka lolerani musafe osauka ndalama zimene musazitenge you don't know kuti kodi mkatikati mwa ndalama mmenemu mwayikidwa chani kodi ndalama zimenezi mwayikidwa chani chonde inu azibusa mmatiuza ife akhristu anu kunena kuti kumakhutisidwa ndi zimene iweyo uli nazo nde ife tionere pa inu abusa achimbirima Gondwe kunena kuti mukhutisidwa ndi zimene Mulungu amakupasani envelope ikukonzedwa ndi Mai Gotani Hala Achimwendo Banda komanso Kenis Kalingoma kuti atakupepeseni. This is currently Tajo of Limpopo FM. Mungo tipe muone Malawi tikufuna chilungamo chioneke maifa ya Southern Stream tinagwisa ndege tifunanso depende ma platform Limpopo FM yachina comrade mchanjo kuzani tikusa siku chilungamo. Utenga wanga kumasana kuno ukupita kwa Honorable Kamlepo Kaluwa Ponikalindo komanso osaiwala
antambo kunena kuti you need to beef up your security. Anyamata aku Mozambique aja sana chokebe muzikomo akuenda abenda muwanga kusaka mioyo yanu chonde akaluwa kumene muli nuko ngati ndikotheka chitani beef up chikutero pari popo bagamayo. Bamisinje ya Babylon. Mene botina bashikamo abangwe. Ali comrade Mtanyo panopa ifeyo ndeti pa tavern tikuchita kunjoya tikamamva Limpopo FM tikamamva Bakiri Muruzi tikamamva Boni Kalindo ndipo ulendo sukumatalikira endi usiku wathuso ambiri amalawi sukumaoneka otalika chifukwa tumangosonkhana malo amozi nkumamvesera Limpopo FM kaza mvera wa Bakiri Muruzi kamaso Boni Kalindo the DC mwana wopya kwambiri Boss 76 Molanje Njeza kuseri kwa polisi. Amalawi kuchokera ku Germany kumene kunapita anthu aja nde kunalinso mtolankhani wathu ali Limpopo amene anaenda nawo ulendo umenewu akuti ulendo umenewu sunali wabwino yayi ulendo umenewu kunali kukakamiza olonjinga timazona zikukweredwa zija zinangokhala kuti kukweredwa kunena kuti nanga nditani zinthu zavuta kale. Ulendo wa ku Germany unali wokasokoneza maumboni ndipo amalawi ripoti limene laperekedwa lija loserija ndila feki. Loserija ndila feki palibe choona chake chenicheni achakwera mutu wakula achakwera sakudziwa choti achite ndipo ndofuna ndikutsimikizireni achakwera atafika ku German anaimba telefoni kwa imbira a Richard Chimwendo Banda ndi kulu yawo kwauza kunena kuti akulu gemu yagona tivomereze gemu yagona zimene tinapanga pachilima zija timaganiza kunena kuti mwina ndi move koma move imene ijayo tagwanayo ndipo achakwera asimikiza kunena kuti pakufunika kupanga chotheka kuthana ndi Bakiri Muruzi kuthana ndi Limpopo Ntanywa kuthana ndi Akamulepo Kaluwa kuthana ndi Akaliati kuthana ndi Boni Kalindo tikatero 2025 tidusa failing which anthu awawa akangokhala kuti ali ndi moyo MCP yapita ndende ufuna ndikusimikizireni amalawi kunena kuti MCP yapita afune asafune magadgets amene munakhazikisa aja gemu yanu yagona njira yowasokonezera yonse ife tili nayo ndipo amalawi muzangozuka mu nyinji wanu mupite mukavote ndipo panopa aloleni akamakupasani akamabwera kumatenga ma ID aja lerolo assuring you tengani ma ID muzapasa akapange zimene akufunazo ife china chilichonse tili okonzeka pa Limpopo FM MCP 2025 ikupita muzandiimbira telefoni kaya ondipasa mphaso muzandipasa koma musunge mawu amene tikunenawo 2025 MCP sikubwerera mboma nonse amene mukupita ku Uganda kukaphunzira njira zobera sizitheka ifeso we are well equipped ndikati we are well equipped monza Malawi boma la MCP ife ndamene titithane nawo Limpopo FM Bakiri Muruzi tithana nawo ino amalawi kwanu ndikungozuka mmamawa kukaponya mavoti palibe kutumiza zobera zina zili zonse zasokonekera nafeso tinapitaso kukaphunzira kukazama
tikuti amakra twagonja mwafusa amakra ndi amene angakuuzeni za Limpopo FM. Achakwera kuti the only solution to do is to kill Comrade Ntanywa, to kill Boni Kalindo, to kill Kamlepo Kalua, to kill Wabakiri TV. Ne siziteka mufa noka ndi manjenje kukhala nyumbamo tupiringo yamba zazi omwe ulendo. Game yakula muli banja Kenis Kalengoma amene mwakhala mukwasa kasaka Akamlepo Kalua. Titapita pa internet titakapanga kafukufuku tapeza kunena kuti Moses Kunkuyu ndi Kenis Kalengoma ndi amene akukonza ziwembu zopya kuti athane ndi Kamlepo Kalua. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. We are going to give you a list of the names of the people who plotted to kill the Vice President of Malawi using an airplane, and their names are as follows. Lazarus Chakwera, President. Zikhael Noma, Minister of Security. New Vice President, Michael Biswick Yusi. Moses Kampiyu, Minister of Information. Paul Valentino Piri, Malawi Army Commander. Chimwendo Banda, Minister of Local Government. Limpopo FM ali ndazungutwa kuyankhulawo ndikuti zafika tupena paliponse inu mmati nzobisika Amalawi chigawo chimenechi pamene ndikufuna kutuluka pa Limpopo FM. Ndati ndikuziwiseni kuti ulendo umene apita ku China president ulendo uja ndongochita kuthawa akuti samafuna azimva kunena kuti kodi Amalawi ataziyankha chani pa ripoti limene laperekedwa la ndege. Ndipo Amalawi agwirizana kunena kuti sakufunanso kugwirisa ntchito anyamata MCP kuti ayambe kupanga zipongwe anthu, koma azigwirisa ntchito anyamata amaiko ena. Komano pakufunika kuchenjera chifukwa chonoti anyamata MCP azikhalabe akupanga zawozo, koma ife ali Limpopo tizikuchitani update china chilichonse. Pomaliza ndati ndikuuzeni Amalawi kunena kuti Apompio amene boma limanena kuti likwasakaja akukhala ku nyumba ya Joyce Banda ku Fourways kumeneko ndi ku Pretoria. Alava Comrade Ntanywa de watiswa pali wabodi. Apompio akukhala mu nyumba ya Joyce Banda ku Fourways. Ndendi mati ndikufuseni Amalawi kunena kuti Joyce Banda akamanena kuti ndatuluka mu mgwirizano inuyo muli nawo mboni. Tikupasirani galimoto imene akuyendera Apompio tikakumana nawo. Anyamata athu anakumana nawo ndipo atisimikizira kunena kuti nthawi zonse akamalowa pa gate anyamata athu amenenso nawo akukhala ku Fourways kufupi ndi kunyumba kwa Joyce Banda. Game ya gora Malawi
tita kusimikizirana kunena kuti convention ya PPP convention ya PP china chilichonse chimene chachitika kumeneko ndi ndrama zimene zachoka ku MCP. Musanyengedwe, ndipo a Joyce Banda kumapeto kwa magemu onse amene akusewera akufuna azatuze ife Malawi kunena kuti basi ine ndakula ndale ndikusiya tonse tiye tivotere MCP. Amayi Banda game imene yoyo sigwira. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM chigawo cha kumadzulo ndikateronso pa Limpopo FM tikumane nkhanga zona ndi zambiri afumu atengani musaone ngati kuti ndakuiwalani mwina mkumati ndiwala afumu atengani sina kuiwaleni komanso amayi Joyce Chisulo sina kuiwaleni ndikubwera Ndingakuti kukweza matayala akubera mberi azautenge azamulanga mberi ngapezi akubera mberi azautenge akazamulanga mberi zanzukira. Wawa Malawi, iyi ndi nyimbo ya nyuwani imene anasiya Malemu Thomas Chibade ku studio. Mzimu wa Thomas Chibade uzusa mtendere. ndikatero sa Malawi tikusiyana pale Limpopo FM nani ndine Comrade Tanywa all the way from Namibia. Tikumaneso muzikao zina ngati kukali ma breaking news tikhala tikubwera ndi ma breaking news kuti tikuziwiseni. Chiringa cha chikulu chomangidwa ni ndalama kanisa osauka ndolemera ndalama ikanadziwa kuti wantu ndi amodzi ikanabwera kuzatire kanisa kana mwana wane bawanga wafera ku Centro nayo moyo wanu wafera ku UK oti chiringa cha Yeriko chomangidwa ni ndalama